Hor alang arak pe ano to. Kam Kimi Film Production ahin pen kemangpon bangso lun arjam mate video album Kasalami along bangso amei along chetong raprap jutang kachinghon, kethe keding pen nimarli kadokave do-an atum aphan aphrangsi sai angdeng damde aphrang aphrang kadokave aphanta Kengkam Kimi labangso Film Production ahin pensi kadokave aphanta jutang kardom si pipajir aphrang lo. Kardom. Lasi pini arni hotpon-etlo, lasi labangso kehotpon arni ateng pensi pini sai angdeng kechengsi asai angdeng labangke labangso alun arjam mesen pen ilitum arnam arni labangso ahai ahirjume hangpon pensi. Pen dothulang. Pini labangso Korpi Kungri labangso video album alam lun arjam lo, labangso album kapangpuji aphan dak hiri kachophapon do production ahin pen, lasi alangli men abangke Sar Baburam Rongphar, alangli dak Kopili constituency along VDC chairman ke hailo, lasi alangli concern labangso man kepaponji aphansi neli ahin pen pachini pon-iklo. Oi, Juni. Oi, Juni. Oi, Juni. Oi, Juni. Pu nelitum la Karbi Cultural Society dak Jengkha havar amei ahin president ladak nelitum un-an abangke bidi sore pen chenglok jakong harang kadokave cherapdun-iklo, lasi dak PCS dak havar amei ahin pen do-an kachetong angbong pusitame bangphu inut aphansi labangso amei along man pipon thengchotpon, lasi. Man piponji aphansi neli ahin pen pachini pon-iklo. Pen alangli. Giri sari, amahang giri pu asar bang. Mahang ke win si giri lo. Pen labangso Korpi Kungri pu labangso video album along kacheparjan dunvekji ladak bangphu bangphi mate actor lapen actress atum do, alanglitum aphansi neli kechengsi pachini pon-ikpo, labangke cheparjan bangphu lo actor Bidya Sing Teron. Lapen actress abangke cheparjan bangphi lo, Honsirepi pusi puibon aleng lam abangke, lasi alangli men Serlibon Beypi, lasi seme si pachini aphansi. Lapen dak dolang Mohon Teron, alang seme si pachini aphansi. Terong pasati. Lapen dothuiklang dak ilitum KCS havar amei along dihin kirim abangphu lo, finance secretary, akehai Hemari Hanse. Feeling side actress. Lapen heri ako pini dothulang ho, laso heri pe ki, ji, Arman pen ning theklong pen alangli vangpo, alangli vangchoro, lasi alangli men Kangbura Teron. Lapen por ke. Alangli ke labangso Korpi Kungri pu album kashootingji pu along alangli abang nangcherapdun ha kecheng pen bidi sore jakong horang nangcheraplo, alangli men Sari Rongphar, lake Jengkha KCS havar amei along akongchung abang. Kengkam Kimi Production ahin pen. Ingpom along ai tongdun. Kadokave labangso production along kam keklem abang bangphi pen chenglok. Dak rong asar. Lapen press media atum pen chenglok. Kadokave dak kedo full begi si rumah. Neli kaningje padi-uli paning hanglo. Muthe labangso KK Production ahin pen lamung kemang pon labangso asai Pini pen kechengsi angdeng pini kecheng ponlo. Lapen kechundet pen ta amarket anta papelong pinang pu labangso neli arnam angno neli ahirjume kai ta hangpi. Jasemet abangke ilitum akhei atum lapuson. Ele.